Alright, so make una help me tell Nina say my hand no dey o. I was not there when it started o. As Nina don go talk something about Nkechi Blessing relationship wey just hit the rocks. Before I tell una wetin Nina talk, make I give una the background why Nina talk wetin she talk. Alright, so una know say Nina marry 15th of February, and after the marriage, we come dey hear some kind talk say na audio marriage because husband person no see, but the mother-in-law bin show, and then one woman for Atlanta come dey claim say Nina husband na her own husband too o. So the whole thing come dey waka about for social media. Nina ma come dey try to justify the whole thing, wey she even come write say he paid in full. Alright, so for some of una wey be no know wetin happen for Nina traditional marriage, we say the husband seat remain vacant. Na only she na im bin dey available. Alright, so the level there be say Nina, sometime last year she travel go Atlanta. So as she go Atlanta, she go meet her yori yori there. After she meet her yori yori there, now she come say, ah, make I take photo like normal girl na go take photo with im nigga nigga na. Then she come take photo, come post am for online. Na there she come buy wahala give herself, as one person come insult shege comot for her body, come even share chat wey the guy come even dey explain, dey give her, say him just carry, him just shine Nina Congo, say nothing o, Nina bin need money, na him just shine Nina Congo, come give her money, that nothing dey attached. But the guy come come out come say that that text na lie lie text, say no be him write that text, no be him type am. So him and Nina come carry the person do caricature. So na small time we no come hear anything. Na him later, I've made a comprehensive video about that. You can go check that video out. Nina introduction, marriage ceremony. I explain how they meet, everything for that video. I take explain am. So as Nina, e be like say gbege dey, gbege dey, na im make Nina no fit post her husband photo. Gbege dey, na im make Nina husband no even come marriage. She send representative, and after the marriage sef, na audio call na im Nina do with the husband, abi na video call. E even come dey ask am say how their marriage bin be, everything. So some Nigerians dem bin dey think say, ah, maybe Nina no wan make person see her husband, you know, because of say she dey learn from some senior sisters dem wey they don too do show show for social media, say till lay their marriage come scatter. But as we come hear, we come see message o wey one lady send give gist lovers, come dey talk say Nina wan come collect her husband, say the husband wey Nina marry na her own husband, this one, that one. So even Nina never debunk the claim, even her husband man never come debunk the claim. All of them just keep quiet, but Nina just say she paid in full, and now she come dey make am look like say she be anti-social media person. She dey against people sharing their marriages on social media. Meanwhile, everybody know say na because of say the husband hold hand here, hold hand there, na im make e no fit come out plain, because e be like say the woman wey dey there for Atlanta with am, na im dey help am with the papers things. I no know how e take be wey e no fit come out as a man for im own traditional marriage. Something dey, something dey, something dey. Im get woman there, maybe never marry am, I no sure. E just born pikin for am, and e no want anything wey go cause problem. Maybe im still get some things wey still dey benefit from am o. So from small small amebo wey dey fly here and there, so the person wey dey claim say im be Nina husband wife, oh, come talk say that Nina don dey 4 months pregnant. 4 months, even say 4 months and 1 week, abi 2 weeks or so, I don forget. So the level there be say, e be like say as they no plan, even Nina herself talk am say they no plan say they go do am big like this. When she been dey apologize to her friends wey she no invite, say they no plan say they go do am big like this, that they wanted an in-house something, but people come surprise them. You no plan say you go do something big. You set canopy, you decorate everywhere. You say, you know, people must come now. They must come. That one na dolly. Especially if e come happen say na village, people must come. If na township, na different thing. So as na she, the way she come do am look, maybe as she get belle now, she still wan make, at least dem share am for social media, say ah, so that people come dey see say ah, she don belleful. Dem no go come dey say ah, Nina, wetin happen and all those kind things. So she go still wan do some things, you know, for the sake of her pride and dignity. So na the level be that. All this accusation wey una dey like to dey accuse social media, say marriage no last, marriage no last. Na who don come hold una say una separate? See Mercy Johnson and her husband, as dem marry, dem no dey post. Even when Mercy Johnson carry this last belle, she share am with her fans. Who don go separate them? See Funke and her husband JJC Skills. Are they not happy? Every time they share their photo, they go let us know say till old and grey, and we ma dey join them for their prayers, and God already answer am. No be Omotola be this? She and her husband, she even gush about her husband, say fine man. I for show una for the this thing, but I dey hurry. No be Tiwa be this? When she and her husband separate, na wetin cause am? She say the husband dey cheat on am. The husband ma accuse am say she too, she dey cheat on am. She say the husband dey take that thing wey dem dey call am say drug. So all those kind petty petty things, who go separate them? Na media separate them? Anybody wey marry separate, e go come say na media. Media here just be like devil wey be say anything wey happen, dem go put am for devil head, say na devil cause am. I know say media ma kuku no dey help matter. Dem kuku dey cause their own things too. But my own be say anybody wey wan share im marriage, make e share, and anybody wey no wan share, make e leave am. Everybody dey entitled to how e wan live im life and the things wey go make am happy. Na my own be that. Alright, so Nina say how people wait on my page these days. So she say na so people dey go sit down dey wait for her page. So she come still write say, be a tree, stay grounded, keep growing, and know when to let go. I believe say this write up na for her rival. She dey like try let her know say ah, me dem don pay my bride price. You say know when to let go. Like, know when to let go. Dem don pay my bride price, dem don marry me. Know when to comot hand. And na true o, na true. If na me be the other woman, I for just comot hand. If to say this guy value you, e for don marry you. E for don marry you, e for no do you wetin e do you so, you go see another person wey go marry you. Stop to dey hang hand, stop to dey trouble yourself, dey send tori go here, send tori go there. Whether people, whether the man come or e no come, im family members dey come brekete. Dem come pay, dem pay her bride price, do all the traditional rites. If no be say Nina na celebrity wey everybody just carry the matter for head like gala. I don see plenty people wey carry picture, even enlargement o, carry stand snap for traditional marriage day, nobody talk. But as Nina na celebrity na, na im make e come be like say na something wey never happen before. Anyway sha, make I talk o, the table wey Nina go dey shake, go dey shake. If Nkechi Blessing handle you, she wey she and bad mouth dey be like five and six. She no get bad mouth o, but she and bad mouth dey be like five and six. So make we see wetin Nina talk about Nkechi Blessing. But before I give una the background of wetin Nina talk, make una hear wetin happen. Una know say Nkechi Blessing and her boo boo, dem been just dey do lovey-dovey, lovey-dovey things for social media. Dey post post theirself for social media, you know. Na im small time o, e come be say, come dey hear say the relationship don crack, but nobody even believe anything, as Nkechi still dey make everybody dey feel like say dem still dey, dem still dey, dem still dey, until Oga Sir come go write say im still dey single. I don do that video, that's why I no dey put all those their write up. I don do the video of this Nkechi Blessing, I don do am, how she and her boyfriend dem break up. I don do the video, so I no need to go into details again like that. So you can go check that video out to get full details. So na im Nina come become chief adviser, she don become motivational speaker these days. Make we see wetin Nina. So the new Mrs. come get advice for her fans. You know say most times when women marry, the first thing wey dem go become na motivational speaker, and the second thing wey dem go become, dem go become holier than thou. Dem go do like say na their husband na im first comot the flower o, say no other person don touch their London. Na so some people dey do o. Na some people o, no be our darling Nina. Someone sent this to me and I felt bad. Any relationship built on social media or validations doesn't last. Keep your relationship off social media. No one really cares about you. People don't want your happiness, and trust me, no one can break what they don't know. All right, so shebi Nina don talk her own finish. Make I read wetin Nkechi Blessing come reply her. So na Nkechi Blessing come go write say na my own relationship Nina take dey do reference. Let me just keep short till I reach Atlanta. Nkechi Blessing talk so because she know say Nina oga dey for Atlanta, and also the guy dey do hide and seek because e no wan really come out because say im baby mama dey stand gidigba with iron panty. So make Nina better no just try her. So she come still dey talk talk some things for social media. Ma read am for una. See wetin she write. E say, "To those that want my relationship to end, Ogunlake," I no fit read am for Yoruba o. She come talk am. E say, "In case you want to trespass, Orun Rere." Wait, wait, no. Yoruba people go know. Abeg, make una read am for us o, interpret. Na it her fan come comment say, "I don't want your relationship to end, madam, but if e sha don end, no dey stress yourself again na shu. Abi e no dey obvious say the nigga don dump you?" Na him she come reply the guy say, come laugh first. E come say, "This punani is too sweet for even your father to leave. Sorry, bro." Guy man bin don come out come talk say him dey 100% single. I show the proof all for that video wey I do. You can go check that video out. So which one wey Nkechi Blessing still dey parade am up and down, dey swear for people say na dem cause? Guy man say him no do again, Nkechi. As for Nina wey chook mouth put inside, she don tell am say na for Atlanta na im dem go dig am.